Ҫӗмӗрлери Олимп спорт комплексӗнче хӗрӳ ӑмӑрту пычӗ. Кунта патшалӑх тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче тӑрӑшакансем 14-мӗш спартакиадӑра вӑй виҫме пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫӗмӗрлери Олимп спорт комплексӗнче иртекен спартакиадӑна уҫнӑ май республика Пуҫлӑхӗ пурне те ӑнӑҫу сунчӗ. Ушкӑнпа спорт ӑмӑртӑвӗсене хутшӑнни ҫитӗнӳсем тума, ума лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшнине палӑртрӗ вӑл. Ӑмӑртӑва республикӑри район-хуласенчен 50 ытла команда килсе ҫитрӗ. Унччен ҫулталӑк тӑршшӗпех патшалӑх органӗсенче тӑрӑшакансем спортӑн тӗрлӗ енӗпе тупӑшнӑ. Финалти ӑмӑрту ишессипе уҫӑлчӗ. Бассейнра чӑннипех те ҫак кун хӗрӳ ӑмӑрту пычӗ. Арҫынсемпе хӗрарӑмсем мала тухассишӗн вӑй-халне шеллемесӗр пӗр-пӗринпе тупӑшрӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ӗҫченӗсене ку спорт тӗсӗнче ҫитекен пулмарӗ. Дартс вӑййи 100 ытла ҫул каялла Британи утравӗсенче ҫуралнӑ пулин те пирӗн ҫӗршывра ку спорт тӗсӗ ҫамрӑк шутланать. Апла пулин те ӑна кӑмӑллакансем чылайӑн. Хальхинче те спартакиадӑна хутшӑнакансем тулли кӑмӑлпа тӗл пеме тӑрӑшрӗҫ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче тӑрӑшакансем хушшинче Ҫӗмӗрле хули малта пулчӗ. Ҫавӑн пекех спартакиадӑра Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн командипе муниципалитет ертӳҫисенче тӑракан команда хушшинче волейбол выляссипе юлташлӑ матч иртрӗ. Пӗтӗмӗшле кӑтартусемпе влаҫ органӗсем хушшинче республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗн команди, федераци органӗсен йышӗнче Шалти ӗҫсен министерстви, районсен хушшинче Шупашкар районӗ мала тухрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Нина Куропаткина, Игорь Зверев.